Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan. Nang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma inang, di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma inang, toho ma ho pandaune di ngolu ni sudena gelleng on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma inang, di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma inang, toho ma ho pandaune di ngolu ni sudena gelleng on. Toho ma ho pandaune di ngolu ni sudena gelleng on. Nang gumalu sanga kalaut, nang ro pe hali sungsung i, laho mangkarophon so. soluki, ai Tuhanku donganki. Ai tung godang pe musungki, laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki, laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do ahu, so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki tu dalan na sai maoli. Diparungkilon hasusaan, tung Jesus haporusangki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus ahu disi. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki. Ai tung godang pe musungki, laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Lam tangkas ma ale Debata Jahowa, pajujuran panghophop ni di hami, tarlumobi di keluarga on ale Tuhan nami, na tinipa ni hasusaan, di siala na marujung, i na sian tonga ni bagas on nami na mora ni roha nami, na hinaholongan ni roha ni keluarga, tarlumobi pomparan ni Tuhan nami. Dison, di manogot ni ari on, di panangkok ni mata ni ari on, ale Tuhan, patupahon antara Tuhan, ale Tuhan nami, kepingin nasida mengucapkan selamat jalan, dan selamat tinggal di angka keluarga di Tuhan nami. Pargogoi ma tongtong hami saluhutna di Tuhan nami, pangidoan nami tu Ho ale Tuhan nami, lewati hami hahipason, hasehaton, padao nasa sahit-sahit ale Tuhan nami. Molo tung adong dope keluarga nami ale Tuhan nami na so sahat dope di tempat on, sian na dao nang sian na jonok ale Tuhan nami, ramoti daging dohot tondina, Dilehon angka nasida di angka pipasan o Tuhannami. Tingki nami saluhutna i ale Tuhannami, dosa pangalaosion nami sian nuaeng, nga tontongan nami nga tontongan, sesa ma i saluhut jala marguru hami, laho mangulahon hamopaonmu, tonga-tonga ni ngolu nami. Marhite-hite goarna Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma di Ho Tuhannami. Amin. Dua, ima, Inang-Uda Ompu Elisabet boru Manik. Di hamuna, di ho, Inang, di bagasan na saminggu na salpu, di bagasan parsahiton ma inanta on. Sempat diinfus di puskesmas. Alai na piga-piga ari parmulak ma, dibuat ma. Jadi, oke, nantoari di sada, pagi-pagi, ro barita mandokkon nunga mate Ompu Elisabet boru Manik. Pasogok. Jadi, iba, pamotoan naung malum. Oke. Naung diboto ibana do tingkina na naeng laho nama ibana. Molo diboto ibana, mulak ma hita sian on, nunga malum pe hulala. Nunga malum pe hulala ho, Inang, parsahiton ni. Jala tinggal keberangkatan nama sipaingamu, entah berapa-berapa jam lagi. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami saluhutna. Tarlumobi di pomparanmu, sian anak tu parumaen, sian boru tu hela, sahat tu pahompu, sahat ro di nono. Selamat jalan ma di ho da, Inang da. Songon i ma hata na boi tarlean ahu, hupasahat hami ma tu hamuna keluarga, manang ise na mandok hata, manang ende bui. Ompung boru Manik, hami sian Tano Jawa, selamat tinggal ma di hami. Sehat, Dora. Sehat. Selamat jalan ya, Ompung. Selamat jalan lah, Ompung, selamat tinggal sama kami. Bilang gitu aja. Jangan dong, biar wakili hamu. Tu hami anakkonmuna. Hami pe tung las situtu do rohanami, rajanami, diholongi rohamuna i na marianakhon i. Ris do hami dokkon hamu mandok mauliate tu Amanta Debata, asa anggiat dipasupasu hami saluhutna anakkonmuna. Songon i nang ma tu hamu, Inong. Mangkurohon na hipas ma hami anakkonmuna. Selamat jalan ma di hami. Hamuna annon laho ma tu inganan parsatongkinan na, Inong, mandapothon among na hinan. Sai mangkorasi ma tondimuna saluhutna, tarlumobi ma tu pahompumuna si Desri on, na tading ma i on. Ndang ma ompung i boru, boru Padino. Hudokkon do, hudokkon do tu huta nami ale nang olo. Ingkon on, omak tua do ninna donganna. Tamiangkon ma, Inong, pahompu on. Asa anggiat hipas bope na laho tu pangarantoan diboan omak tuana. Songon i ma hami anakkonna na tininggalhonna manang na tuatuana na di pangarantoan, Inong, da. Unang ma, molo tung adong pe na sala pambahenan nami tu hamuna saleleng on, andorang di ngolumuna, sian parnipion ma ro hamu, Inong. Unang dibaen hamu parsasahiton ni pahompumuna on da, Inong, da. Borhat ma hamu annon mandapothon among na hinan, hami tinggalhon hamu, hipas ma saluhutna dohot pahompumuna na tinggal di huta na so dohot tuson da, Inong. Mauliate ma di hamu hulahula nami na pinasahatmuna hata hoasi tu simatuangku na marujung ngolu on. Nama abang. Abang boru, panggaram, boru Tanjung dan boru Jakarta. Jadi dapat boru. Mata itu lalu boru itu. Kita boru itu boru kita boru. Mengandung, beliau mana boru itu. Dia udah berdua mulai dong. Nang bule, saur, iko bidikku. Ale pula baru di rumah di TV. Ame kasih dan bayi kalau udah ada sebuah tahu. Baru di koyo. Dia dah koyo. Dia dah baru tiba-tiba. Jadi pada dua tahun tadi itu dekat itu. Kau di bawah. Nang lalu saya dong. Lalu koyo. Pada yang bersatu tadi. Mendapat tuh. Dua hari. Jadi lalu itu. Jadi, nah, di sini sampai motif, Pak. Anu, Pak. Saya selesai dulu, Mang. Saya. Iya, coba aja, nggak apa-apa. Mungkin Tuhan yang lebih sayang sama aku. Biarlah Tuhan disiapkan di sisinya, di sampingnya Tuhan. Horas ma Ompung, Tuhan yang lebih Ompung. Sanga dope i na ho do tu ahu ma, alai marga tu ho. Alai holan on do dong, marpadi na sahala tu pahompum on na ditinggalhonmu on. Anggiat sehat. Sehat imana ibu, oma da, selamat jalan ma ho, selamat tinggal ma i. Kamu itu. Iya. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Tangihon ahu, sangkapmu ma tongtong bahasa tua. Lam ganda manoni, holong ni rohangki, sai lam ganda holong tu Ho. Diuduti ma mandok hata. Alai boha babaenon na. Boha baharoa. Pan, pan, boha itu. Boha, boha. Pan, pan, boha. Horas ma tutu, oma. Jadi, kamu. Selamat jalan ma ho, oma da. Sahat ma tutu pintu partai. Kamu jadi kita. Selamat jalan ma di ho. Selamat jalan ma di ho, Inong da. Pajonok mik na, Inang. Mangkorasi ma tondim di hami sude pomparanmu, Inong. Nai dapotku, ya anu. Malam, Inong, nai dapotku. Eda Siti. Marap be hamu di siamun ni Tuhan i. Unang mararita ho, Inong da. Asa boi parmurmur pahompumu. Asa boi na sampe kuliah baen, Inong, ake. Asa mengkelahan mamereng hami di pomparanmon. Mangkorasi ma tondim, Inong da. Peak-peak ma hami tu. Mauliate. Tarsongon hami, Inong. Baru marpesta pahompum na di Sabtu i. Telepon, Inong da. Itelepon ma tuson, Inong, itelepon tu edan. Alai lagi marsahit do. Amang, Inong, tarsonggot do ahu. Hurimpu do boi ho ro tingki pesta ni parumaen, pahompumi da, Inong. Amang, songon i hape sogot na i muse. Nga mate be inang uda inna anakmu. Amang, tahe nga habis be sibatuanki. Nga habis be sibatuanki sude. Inong, manggomgomi ma sahalam di hami da, Inong, sude da. Da, Inong da. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma hami sude. Mauliate ma da, Inong. Songon i ma doata sian ahu. Hami ro on, pomparanmu, sirkir. Tangkas do, Inong da. Songon dia pe hami anak kau. Selamat jalan ma di ho, Inong da. Selamat tinggal ma di hami. Tarlumobi di angka anggi on nai. Sada ma na sarupa ma hami, Inong da. Alai anggi boru on tu boru ta. Pos rohangku na disi. Songon i pe gotongku na sian pangarantoan. Sira pasti tu rohangku. Apa di laut ada tong, Inong da. Ada ko be songon hami nga tangkas ho, Inong da, kan ko. Selamat jalan ma di ho, Inong da, selamat tinggal ma di hami. Boti ma. Ate, jumolo tapasahat tu Debata. Siala asi dohot holong ni rohana do boi hita pajumpang. Mangkocir ma i. Na taadopi bangke ni na buruk on. Nga dijou Tuhanna ibana. Sai asi ma roha ni Tuhan di pudianna haduan. Angka pinomparmu na boru. Dapotan pasupasu. Gabe sude. Horas hami saluhutna na boru. Laho ma ho. Sai tiur ma langkana ni angka ianakhonmon. Sude hami na dison. Sai dipasupasu Tuhan ma. Selamat jalan ma di ho na boru. Selamat tinggal ma di hami. Jadi dison ma jo hupatorang. Satongah taon ma hita naung pajumpang na boru. Sina mangondasi tulangku. Mantik-mantik do hamu di muba. Alai molo mulak hamu, ingot hami na boru. Molo na mulak do ahu, alai dison ma tarsongon ahu na boru. Mati siap. Ini mangawak di na boru. Inang, mulak be ahu, sai Tuhanta mandongani hamu. Jala sai dapotan pansarian ma panusan na pinompar na borungkon. Songon i ma jo hata sian ahu. Sala ahu na boru. Ro na bibingku tu, apa na bibingku na boru. Ingkon bereng ahu na boru. Bereng ho namboru. Didok bapak do, bereng namboru, di orang i. Na bapak do tu au namboru. Eno tangis-tangis do namboru i. Na tu au. Alai tampulu telepon edangku namboru. Husungkun do keluargamu namboru. Eda. Baru namboru kini kudu tu edangku. Sehat do kata bereng inna namboru. Bangun ma tu Tuhan i, ningku do namboru, amen. Saut do telepon, selesai do namboru. Awa dokkon do namboru. Penyesalan banyak minta maaf namboru ate. Jatuh ke bawah. Selamat jalan ma ho namboru. Sai disabuti Tuhan ma ho namboru ate. Manjumpangi bapakku. Selamat tinggal ma ho namboru. Na ro pandaon ni bolon i, tanda ma. Na ro pandaon ni bolon i, Namborungku na burju. Namboru. Namboru na burju. Nada nai rohangku tangis namboru. Selamat jalan ma di ho inong, selamat tinggal ma di hami. Selamat horas ma sahalambi hami, sude angka anakkonmu. Mauliate ma. Parmusik nami, baen hamu ma jo ende parsidangan nami di inong nami on. Na mulak Jesus i. Lima pasada. Na mulak Jesus i, tanda ma. Hape nang tingki mulai na marsahit on kan, ro do pahompu on mangalapi hami. Boi jo ahu kan, bapak ni dalan, mas ini, bukan jo kan. Alai hudokkon tu Tuhan kan. Uha pe mate boru i asa ro halak i. Tua ma hudokkon. Dijagai ho do ahu kan. Alai tu songon i pe kan, dijagai ho ahu. Alai hubaen do, hulaksanahon do. Sip ma marhape ndang hubege ho, huhape boru i. Alai si Ros ma huhape. Sai huhape parbisaran, ndang adong diangkat hape i. Alai hudok ma tu Ros. Ros, ai boha do amanta on, lagi on nami nang di puskesmas. Boha i tante na, ninna. Anggo boi do rohangku, hape ma jo angkang i. Alana i do na boi hatop ro. Tu jabu ni omakmu. Anggo ho inang mangurus angka di hami do boi ho. Boi ma tante, huhape pe ninna imana. Hape na saleleng on dangkang, huboan do ho tu Salangbua. Alai naeng sanggup pe anggingmi mamboan ho tu Salangbua, alai bereng kondisi. Sai mate angkang, tu puskesmas on ma hita, inang anggingmi. Pasahat ma ho tu rumah sakit puskesmas. Aku na burju. Na malo pagodang-godang angka pinaparraidon di angka ho. Kami na dia na parsirangan angka. Selamat jalan ma ho angka, selamat tinggal ma di hami. Angka hipas-hipas ma. Lului ma mual na uli, so pola martuhor mual i, porsea di ho nama i. Oloi ma joujou na i, lului ma mual na uli. Iya. Parmusik nami. Tapi Iya, isi ma. Sada sonang ma au. Dalam ma au tu na sonang di ginjang di surgo tutu, sai na sonang ma au. Oho donganki na gok dosa gok arsak, sai dohot ma ho sai tu surgo ma laho. Oho dongan. ho dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma. Di surgo adong i ndang adong be na hansit, na sonang disi maradian. Di surgo adong ndang adong be na hansit, na sonang disi maradian ma. Oho donganki na maheu na marsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Oho donganki na maheu. Tuhan nami. Puji-pujian dohot mauliate godang ma ale Tuhan, disomba roha nami na pungu tu adopanmu. Ala tongtong ale Tuhan, dipangkilala roha nami asi dohot holongmi, na tongtong manangan-nangan ngolu nami. Tarbahen hami dope ale Tuhan marhahipason sahat di tingki on. I ma di na pungu hami ale Tuhan di pogu ni alaman ni hasuhuton nami marga Pardede. I ma Tuhan, naung jumolo marujung ngolu sada ina sian tonga-tonga ni keluarga on. Tuhan, ndang tarbahen so bonsana marsak roha ni anakkonna nang pinomparna ale Tuhan, di parsirangan nasida di pardagingon i. Alai Tuhan, boto hami parasi roha jala parholong roha bolon do Ho. Ho ma Tuhan mangalehon roha hatiuron tu saluhutna pinompar na so tua on. Asa di bagasan sabar ni roha nasida Tuhan, di bagasan haporseaon na mangolu, di parsirangan nasida tu di natoras nasida on. Jala asa di bagasan hasadaon ni roha nasida Tuhan, laho paborhathon natoras nasida on, i ma tu inganan parsatongkinan i. Tuhan, marudut di pangkaulaonna na pinatupa ni bona ni hasuhuton, mangido hami tongtong tu adopanmu ale Tuhan. Ho ma na padahon mara, Ho ma mangalehon hatiuron ni ari. Padahon ma Tuhan asa marhal ni daging na tau sian hami, asa boi tupa Tuhan ulaon on, dipungka hami di bagasan dame jala marujung di bagasan roha. Tuhan, mantak dosa do pangulaon nami di portibi on. Mangido hami tongtong tu adopanmu ale Tuhan. Urasi jolo hami sian hadosaon nami i. Unang dosa i Tuhan tarabat pasupasu dohot asi-asi na sipatongon tu hami. Antong Tuhan, jalo ma hami nang tangiang nami, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanmu. Amen. Di apala partingkian di parnangkok ni mata ni ari on, laho pungkaon nami ma ulaon na pajojorhon jujur ngolu ni inanta Ompu Elisabet boru di tonga-tonganta. Raja nami, inang na mora i, molo tung pe adong na hurang lobi di panuturion ni hami taringot tu jujur ngolu ni inanta Ompu Elisabet boru on. Raja nami, hami marsomba jari-jari sampulu mangundukhon nang simanjujung. Asa lehon hamu ma jo di hami tingki on. Tarlumobi ma di hamuna dongan saulaon, hulahula nami, tulang nami, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot nami, nang hulahula na marhaha maranggi. Asa hupatubegehon hami ma jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni inanta Ompu Elisabet boru on. Jadi anggo inna roha nami, jongjong ho tong. Jongjong jo ho. Ho do na pajojorhon i do ba, ndang hami. Arga 100 boi dope bereng ho. I do. Jadi asa hujahahon hami jujur ngolu ni Ompung Elisabet boru on. Ia ompung nami i ma Ompung Pangutangan. Mangalap boru ni raja i boru Siburian. Ompung Pangutangan on anakna dua. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak. Anak siangkangan on ma na pumompar hami i ma Ompung Hiras on. Ompung Elisabet on. I ma na margoar Ompung Poli. Ompung Poli on ma anakna dua. Anak siangkangan i ma Ompung Marhusa. Ompung Marhusa on ma apala na pumompar Ompung Hiras Doli on. Ompung Marhusa mangalap boru ni raja i, i ma boru Simanjuntak. Ia Ompung Marhusa anakna opat. Anak siangkangan i ma Ompung Lamhot. Jadi santabi ma jo, na boru ni sian Ompung Marhusa on onom. Anak siangkangan nangkin i ma Ompung Lamhot. Anak sipaidua i ma Ompung Hiras on na mangalap boru ni raja i boru Manik. I ma apala na tapaadop-adop di partingkian on raja nami. Ia anak sipaitolu mangalap boru ni raja i boru Pasaribu. Anak sipaopat mangalap boru ni raja i, i ma boru Simanjuntak sian Parlombuan. Ia anak ni Ompung Elisabet dua, dua ma anak, tolu ma boru. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak, sada anak, sada boru di nasida. Anak sipaidua mangalap boru ni raja i boru Tampubolon, sada ma dakdanak di nasida i ma boruna. Boru siangkangan dipahuta ma on tu marga Tampubolon, dua ma anak, opat ma pahompu sian nasida. Boru si nomor dua ndang marhamulian dope raja nami, asa boan hamu ma di tangiangmuna, asa tumibu ro sirongkap ni tondina ni boru nami on. Ia boru sipaitolu dipahuta ma on tu marga Siahaan. Dua ma anak di nasida, opat boru. Dua hela, lima pahompu. Pungu ma sude pinompar ni dainang nang sarimatua on, dua anak, dua parumaen, tolu boru, dua hela, tolu pahompu sian anak, 12 ma pahompu sian boru. Nonona lima. Pungu ma pinompar ni dainang nang sarimatua on 29 halak. Ia dainang nang sarimatua on tubu ma di tanggal 1 bulan 7 1949. Marujung ngolu ma dainang on tanggal 22 bulan 6 2021, topak ma ibana tutup umur 76 taon. Songon i ma jo taringot tu jujur ngolu ni dainang nang sarimatua on na boi hupabotohon hami sian hami bona ni hasuhuton, molo tung adong angka na hurang lobi raja nami, na boi dope masipatore-torean hita. Songon i ma jo na boi hupajojor hami taringot tu jujur ngolu ni dainang on. Sidung boti ma hami sian bona ni hasuhuton. Taon 45 do ra nangkin, ndang 49. 45 do isi, 45, 49 ingot hamu i. 49 do pokok. Jadi songon i ma taringot tu jujur ngolu ni inanta Ompu Elisabet, na tapadopadop nuaeng di apala tingki on. Amanta raja, inanta soripada, molo tung adong na hurang lobi taringot tu jujur ngolu ni inanta Ompu Elisabet on, hami marsomba tu hamuna raja, tarlumobi di hamuna sudena raja ni hulahula nami. Songon i dope na boi, molo tung pe na hurang singkop, pasti do hurang singkop i. Sian dia dapot bona ni tulang on, pasti dokkon ni hulahula, tulang Simanjuntak. Sian dia do dapot tulangna. So i. So ipabua manang na boru aha ialap inna te. Jadi songon i ma, apa ma hami nuaeng. Lapatanna, dison do nian ketua i, alai ndang haru dibereng be surat. Molo harga logam tanda dope. Jadi mauliate ma. Jadi saonari pe di hamuna amanta raja, inanta soripada. Asa naeng mulaonta ma ulaon nami, di apala mulaonta ma ulaonta di apala parnangkok ni mata ni ron. Tu na mambuat tua ni gondang ma hita te. Toe, jongjong ma hita muse. Jongjong di tonga ni bagas on mangadopi parsarimatuaon ni Ompu Elisabet boru. Inanta na tahaholongi. I do di haroronta dohot di las ni rohanta di apala tingki di bagasan hahipason do hita laho mangadopi bangke ni inanta on. Di apala tingki on, santabi bolon ma di hamuna amanta raja, inanta soripada. Suang songon i nang raja ni hulahula nami saluhutna. Sian hulahula naposo sahat tu bona ni ari nami. Lehon hamu ma jo tingki on di hami satongkin, asa hubuat hami amang raja nami, tua ni gondang nami. Amang pande nami, asa naeng manortor ma hami mambuat tua ni gondang ma hami tongkin on. Jolo pasahat ma jolo tu sahala ni amanta raja. Nunga dipasahat tu sahala ni amanta raja, laos padomu muse ma tu sahala ni inanta soripada. Nunga dipasahat tu i amang parmusik nami, pasahat ma tu Amanta Debata. Pasahat ma tu hasahatanna i. Asa Sianjur ma mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen ma gondang mula-mula i, laos padomu ma rap dohot gondang somba. Asa liat gabe liat horas di pomparan ni inanta na sarimatua on rap dohot hami na mardongan tubu, baen ma gondang siliat on i.